Amigos, estoy sorprendida con una bandada de pájaros que vi demasiado grande. Entré a buscar el teléfono y cuando salí ya habían desaparecido prácticamente. Pero con este video que tomé, si ustedes le hacen un zoom, verán la cantidad de pájaros que se ven ahí en el cielo. Muchísimos, muchísimos volaban hacia el norte. No sé qué significado tendrá eso en realidad, pero eran demasiados, demasiados. Eso fue un poquito que les pude agarrar, pero hacían como un camino hacia el norte y volaban